Awe hopi orguyoso na e lansamento di e documentario The Blue Lizard Effect, un documentario unico cu ta bay showcase aspectonan cu por ta nos como Arubiano mes nunca a wak riba un plataforma asina aki cu caminda ta bay showcase awa, candela, tera y aire, diferente topiconan cu protagonistanan, artistanan local cu ta haya un oportunidad pa ta riba un documentario di e calidad di filmacion aki cu mi hopi orguyoso di ta presente pa experiencia e sneak pre e sneak peek preview di e prome documentario cual tabata awe nos a wak awa. Hopi impresionante, mi a keda impresiona di e calidad di produccion, e artista tambe cu ta e protagonista principal y tambe nos propio Arubianonan cu ta participa y a participa den e documentario aki. Mi ta sigur cu e documentario aki ta bay tin su efecto pa asina mustra e recursonan natural cu Aruba tin, algo unico cu Aruba so tini, ke nos ta contento cu e siguiente siman Canalnan manera HBO y diferente canalnan di renombre na Merca e documentario aki lo por wordo mira. Nos ta hopi contento cu nos a traha asina duro riba un manera pa trece e mensahe di Aruba dilanti di un manera diferente. Y esey ta loke ta e esencia di comunicacion tambe. E ta hopi dificil pa bo comunica locual nos ta trata di haci semper pa medio di diferente esfuerzo den diferente mercado. Kiko ta e experiencia cu bo ta sinti akinan? Nos ta bende como Aruba un servicio, nos ta exporta un servicio cu ta turismo y esey ta algo cu bo no por toca necesariamente, pues esey ta e reto semper. Y awe nos a introduci e prome episodio di cuatro cu ta un documentario basicamente, pues e storia di Aruba y e habilidad di Aruba cu di por brinda bo Un sitio y un experiencia cu por transforma bo y por haci bo bon y por contribui na bo felicidad, esey ta loke nos kier a trece dilanti awe y nos ta trece dilanti pa medio di cuatro episodio cu diestres personanan local cu ta conta nan storia y cu ta papia di principionan di bida. E no ta bay pa papia di Aruba, e ta bay pa papia di e Propósito tras di e marka Aruba, e marka di One Happy Island, anto lokual nos ta para p'e. Komo Aruba nos ke bria pa medio di esaki i trese positivismo i yuda humanidat i yuda tur esunnan ku ta por wak e dokumentario aki den diferente merkado i sperando ku e por sirbi nan bon i naturalmente ku nan skohe pa bishita Aruba. Ku ta provee na nan diferente elemento ku lo hasi nan bon, basikamente, i trese e felisidat ei pa nan. Ami ta hopi contento sigur, paso no tin hopi proyecto cu ta bay asina diep den loke Aruba ta pa diferente persona y ta importante pa nos por sa esey na e zona di afo. Mane turistanan, pero tambe pa localnan mes, nan por wak con nos por conecta cu nos mes bibando bunita y riba e isla aki. E Blue Lizard Effect ta ta un documentaire, e ta e prome documentaire cu nos a wak, e ta hopi nice pa experiencia y wak Aruba di un otro perspective cu ta E bunitesa ku nos tin di bèrdat i ku no hopi biaha nos no ta apresiá òf tuma un tempu pa hasi uso di e naturalesa akinan. Anto esaki ta un documentary ku ta bai showcase esei, ta bai demostrá di bèrdat kiko Aruba por ofresé i kuantu bunita lugánan nos tin pa nos ofresé nos lokalnan i nos turistanan. El orguyo ta, mi no por expresa den palabra con orguyoso mi ta pa forma parti di e proyecto aki, pero tambe djis pa ta di Aruba, pa ta Rubiano. Esei semper tur competencia mi bai, tur caminda mi bai, mi ta hopi, hopi orguyoso di ta Rubiano y di ta e proyecto, pa forma parti di e proyecto aki tambe e ta ta hopi leuk for di e principio cu nan a reach out to mi, mi ta mi a bira full excited, nervioso, pero ta algo full diferente. Ami, ami normalmente no ta haci e cona aki, mi ta echt, mi ta den awa, mi ta landa, mi ta competi so, dus pa haña un chance pa demostra E deporte tòg wèl, pero tambe hasié ku Aruba, ku ta dos kos ku mi stima, e ta ta gewoon amazing, hopi leuk.